Паянхи ярмӑрккӑра пӗтӗм республикипех пӗлекен Василий Семенов фермер хатӗрленӗ пахча-ҫимӗҫ экспозицийӗнчен халӑх татӑлма пӗлмерӗ тесен те юрать. Кунта килнӗ кашни ҫыннах Куславкка пахчаҫи тӑварланӑ йӳҫӗтнӗ хӑяр купӑстине, пан улмине тутанса пӑхмасӑр иртсе каймарӗ. Мӗнле пурӑнтӑр-ха чӑваш ҫынни вӗсемсӗр? Василий Николаевичӑн кӑмӑлӗ те лайӑх пулас, ҫапла-и? Ярмӑрккӑна килтӗмӗр питӗ лайӑх кӑмӑлпа. Хамӑрӑн тӑварланӑ купӑста, хӑяр, панулмисене илсе килтӗмӗр, йӳҫӗтнӗ панулмисене. Тата вӑрлӑхсем илсе килтӗмӗр. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан мӗн ҫӗнни пур? Ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн пирӗн кӑҫал тӑварланӑ ыхра пур, тӑварланӑ хрен пур, хренозакус теҫҫӗ вырӑсла. Тӑварланӑ йӳҫӗ пӑрӑҫ пур. Маттур, Василий Николаевич. Пӗлет халӑх кӑмӑлне юрама. Халӑх пирне ыйтать, ку япала ҫук-и, ҫав япала ҫук тесе эпир пӑхатпӑр, вӗренетпӗр, ӗҫлетпӗр, тӑватпӑр. Хула ҫыннисен сире мӗнле тупма май килет кунта, Шупашкарта? Ӑҫтан пырса илмелле сирӗн тутлӑ купӑстана, тутлӑ панулмине? Пирӗн ҫак ярмаркӑра Николаев урамӗнче 35 павильонта пӗтӗмпе суту-илӳ пырать. Унта пӗрмай пирӗн просто илме пулать. Пурте пур. Кӑмӑла мӗн каять. Тата эпир халь вӑрлӑхсем сутма пуҫларӑмӑр. Вӑрлӑхсем пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхӗсем. Хамӑр ӳстернисем мар паллах, анчах та ҫак базе хӑшне эпир шанатпӑр. Вӗсем тӗрӗслесе пӑхнӑ. Ҫуркунне рассада сутма пуҫлатпӑр. Пирӗн рассада, рассада пулӗ питӗ аван. Лартан, шӑваран та манса каян, хӑй ӳсет. Апла вӑхӑта сая ярар мар, Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх ярмӑрккине ҫитсе Семенов фермерӑн 35-мӗш павильонти лавккинче экологи тӗлӗшӗнчен тап-таса пахча ҫимӗҫе туянар. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.